Posible baga drug addict el quien envuelto na brutal matanza del 31 años nana del tres mga anak na Dapdap Sitio Santo Niño, Barangay de San Roque del lunes de noche. Con el víctima ya conoce como si Marcel Macrohon. Según con el jefe del Santa Maria Police Station, Chief Inspector Cesar Memoracion, LDE la base among el un paquete de shabu kaya encontrar el su mga investigador na crime scene. Kel latest update yato na kel regarding del kuan amo lang kel encontra shabu na disyo mismo on del cuerpo abajo del disyo on the na grassy area on del acostao. Alya lang encontra cuando ya alsa el mga de Villa Santa Villa posible ang sina kasi el mode of killing disyo ben brutal kayo. Ta sospecha mag-investigador que kun Maricel Macron ya ataha con este mga sospechaw na librigo lugar cuando pabulbida ya este estaba na su trabajo como un labandera na barangay Tumaga del lunes del noche. Na brutal manera del matanza, el víctima ya sostener 13 patal herida del puñalada de más de 30 mga jutay-jutay herida de lanchada ikibraw pa el pescuezo. Ta esperanza tamen si memorasyon na mga pamilya del biktima para koopera sila na mga investigasyon para pwede identifika kung el mga sospechaw. Kuan kay taman dayo po na kun el kuan every now and then man patrol el police alya di ato na kel de assign na San Roque o na compact together with the tanods. Taman da kami man patrol alya kel lugar. Ya konfirma tamen si memorasyon kaya na-mensyona lugar, pirmi sila takundusi mga operasyon kontra illegal droga, imintaw este ke mucho mga pusher i adik. Si, daw todo operation nito, daw alya lang kita tan focus kasi na percentage del mga drug user, oh, ali kayo. Hasta este mga tiempo, el mga investigador del Santa Maria Police ta continua conducir más hondo investigación con el incidente para puede identificar con el mga hechor del matanza del unana y también puede darle justicia con el mga pamilya. Desde aquí na Santa Maria Police, Joseph Sosobrado, 105.9, Imidya Mo FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website, www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.